Jadi jan lupo tu dunsanak di ma sajo barado, nan gadang, nan ketek, nan tuo, nan mudo, nan rando-rando, manyalek ciek-ciek, subscribe, like, ya, YRM Studio, ya. Mudah-mudahan channel ko berkembang biak, bertambah panjang, bertambah rami penontonnya, like dan subscribe-nya. The Free Kristen Afri Luther Estes. Bertambah banyak, ya ndak? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sanak, hari ini YRM Studio sedang berado basamo Mak Ipin. Yes. Salah satu aktor dari Garundang. Alias Anak Koncek. Ah, alias Anak Koncek. Yang dituakan di Garundang. Di bawah, di ateh godok saketek. Ah, di bawah katiak Rio. Di bawah katiak Rio, di ateh godok saketek. Ateh godok saketek, ya. Jadi Mak Ipin, kami ingin mananyo Mak Ipin. Iya. Kan di musola ko Mak Ipin, ah. Iya, iya, Pak. Jadi kami baru tahu lo Mak Ipin ternyata garim. Berarti Iya. selain dari di Garundang tu Mak Ipin, kegiatan Mak Ipin apo aja gitu? Kegiatan ambo kontek ko lah kalau di musola kan. Kalau musola tu semua tahu sajo lah, Pak. Iya, iya. Kegiatan keagamaan di musola, itu kita ikut itu. Kemudian, ya, kalau ado syuting, syuting. Untuk ke Solok, atau channel nan di siko, kebetulan yang musola ko urang dari Kemenag. Nyo ado punyo channel lah, kadang ambo syuting lo situ, pasambahan. Ado syuting pasambahan tu banyak. Iya, iya. Kemudian kini kalau mulai lo parodi. Yang kaduo tu, Mak Ipin, anu tu, ado kami caliak tu, ado YouTube Mak Ipin tu tentang ceramah tu. Ah, ya tu. Ah, itu dari sia yang manggarap, Mak Ipin? Itu lah awak tu. Oh, lah Mak Ipin. Dia mengelola baduo. Dia mengelola baduo. Ya, kawan. Ibel Santano. Oh, Ibel Santano, Ibel Santano. Nah, jadi beliau yang mengelola. Itu Syutingnya di tampek Ibel gitu. Iya, syuting di lapangan banyak. Oh, di lapangan banyak. Kadang di studio. Ceramah-ceramah isi ya. Ceramah. Kini sadang lalok lo rumah. Oh, sadang lalok lo. Tapi lah monetasi yo. Semenjak COVID atau apa, Ipin? Sebelum COVID lah, acok je lalok. Oh, lah acok je lalok. Ya, dia terlalu banyak channel Mak Ipin mungkin. Ya, dibuka YouTube Mak Ipin tu keluar saja. Itu ceramah tu memang berdiri sendiri lo channelnya. Oh, berdiri sendiri. Ah, jadi memang sengaja dipisahan. Sebabnya dia masalah agama kan. Jadi, kalau nan lain gado-gado ndak lah. Tapi kalau ceramah memang terpisah. Kalau siaran radio masih, Mak Ipin? Radio masih. Kini ko Padang FM. Nah, Padang FM, radio Pak Leonardi di Ulak Karang. Nah, itu kini ko. Oh, itu. Hari Senin pantun, hari Rabu tigo tungku sajarangan, Iya, iya. Nah, hari Kamis awak siaran tadarus, ngaji ya Al-Quran. Keagamaan. Kegiatan kini ko. Kalau dicaliak-caliak, wah, Mak Ipin ko mirip Mister Bean versi Minang. Oh, Mister Bean ya. Apakah itu idola Mak Ipin atau kebetulan samo gitu? Itu idola ambo tu. Idola, ya? Idola ambo suko caliak. Mister Bean tu ambo suko lah tu. Mister Bean. Iya, iya, iya. Berarti ado terinspirasi yo banyak dari beliau ya. Beliau kan monolog, monolog. Iya, iya, iya. Tapi kalau bawaan komedian yang di awak itu otodidak. Otodidak, ya. Berarti lah bakat dari alam. Tabawa dari lahia. Tabawa dari lahia. Keturunan. Betul lahia, alah murid ko, alah bisa malawak sekali tu. Jadi, Mak Ipin ko di ma les bahaso Spanyol tu, Mak Ipin? Itu lesnyo awak sorang. Sorang. Ya, tapi lesnyo bahaso tu sendiri jo awak-awak sendiri ndak mangarati. Jadi, ciek kalua aja ya. Iya, iya. Ciek-ciek kalua, tibo-tibo ado ya kalua ya. Ya, tibo kalua. Bentuk bahasa Inggris gitu kan. Orang Inggris ndak ngarati. Iya. Cubo step, Mak Ipin. The love trade in Afghanistan, you free the water after Afghanistan and high school. The Afghanistan high school. Itu ndak ado kamus itu. Kamusnyo ndak ado ya. Sebab tu kan ciek kalua sajonyo itu. Jadi, urang Inggris pun paniang nyo, kuah. Iya. Berarti bahaso Mak Ipin yang tahu ya? Nah, ya. Ambo sendiri tak ngerti. Yang ambo sendiri tak ngerti. Ini ciek kalua mah. Ndak ado yang mangarati soalnya dia, kecuali samo. Iya, iya. Jadi, itu ado kami caliak tu, Mak Ipin, di YouTube, ado salah satu konten Mak Ipin tu, parodi juo tu yang berjudul Saur Sepin. Iya, ah, itu mantap bana tu, Mak Ipin. Itu jadi channel awak tu mah. Channel awak. Cuman tu kan lalok lo kini. Oh, sadang lalok lo. Pasti dak ado sambungannyo kan. Iya, di situ kan Mak Ipin manjadi apo tu? Bintang utama, jadi lakonnyo kan. Yes, yes. Jadi butuh tim itu tu. Jadi kemudian tim awak ndak ado. Jadi yang main situ ambo sorang ya. Kemudian ado peran seorang perempuan sorang, ya, itu. Iya. Sebenarnya kan butuh tim itu, rami sebenarnya itu tu. Ya, kalau memungkinkan tu itulah, ya. Jadi lalok lo dulu. Lalok lo baru. Lalok lo dulu. Ndak ado lawan mainnya. Nah, lawan main tu butuh tim. Iya, iya. Kalau rami, rami itu berkaitan nanti dengan biaya produksi. Itulah pasti itu. Oh, iya, iya. Nah, itu yang membuatnya lalok tu itu. Oh, biaya produksi, istilah Iya, iya. Jalan ke lapangan, Iya. Proyek makan di situ. Nah, itu. Iya, iya, iya. Kalau dia tujuh proyek 3 M sajo tadi tu ndak mungkin. Iya, iya. Makasih, makasih, makasih itu ndak mungkin. Makasih, makasih, meloyo, ya. Nah, jadi dilalok dulu. Iya, iya, iya. Suatu saat mungkin akan kita sambung kalau umur masih panjang, ya. Jadi, kami batanyo, cek Mak Ipin, yang cek Mak Ipin, sajak bilo Mak Ipin mulai memasuki dunia komedi ko, Mak Ipin? Dunia komedi sebenarnya kan bawaan dari ketek, ya. Dari ketek. Dan mulai dipentaskan itu sama ambo kelas 3 SMA, 2002. Oh, 2002. Di ambo di pesantren dulu, tamat pesantren. Jadi tamat pesantren, di acara perpisahan ambo bana. Nah, tu jo kawan-kawan buat tim komedi, Siak Langkok namonyo tu. Nah, dadakan sajo gitu. Nah, itu tanpa konsep, langsung praktek di ateh panggung tu. Oh, itu di situlah pertamo ambo naik panggung. Oh, pertamo kali naik panggung, ya? Di acara perpisahan awak sorang, awak tamat pesantren, kan ado acara perpisahan. Itu di situlah ditampilkan. Walaupun ado kelebihan dan kekurangannyo seperti itu. Tapi penonton, ambo cukup takajuik, rami waktu itu warga masyarakat nan tibo. Di acara perpisahan baralek, kan. Baralek. Jadi dari awal karakternyo emang lah model iko. Kalau itu kan bawaan. Oh, iya. Keturunan. Berarti batigo dulu tim itu? Siak Longkok tu dulu, ya, ado berapa orang. Takana mau, ado namo Joy John, ado Mamuk namonyo waktu itu. Ado Khairul. Alun mengenal YouTube gitu ya. Ah, alun ado. 2002. 2002. Itu tapi lah di radio, gitu, alun? Radio mulai 2006. Oh, 2006 radio, ya. Tapi bakat-bakat radio ko dari ketek. Dulu kan kaset pita. Iya, kaset pita. Iya, iya. Sampai cair tip tu, ciek rusak, gilo marekam jo karajo. Marekam, sampai rusak tip tu, gilo marekam. Oh, jadi Mak Ipin marekam diri sendiri? Iya, awak marekam sorok sorang. Jadi seakan-akan Mak Ipin ko jadi penyiar gitu? Ah, jadi penyiar. Oh, kok alah nan direkam, Iya, gaduah-gaduah kan? Iya. Kok anu, kok ceramah, kok mangaji, kok sandiwara lah bagai tu dari dulu. Dari dulu tu lah suko ambo marekam-rekam jo kaset pita. Iya, iya. Akhirnyo jatuah juo ka dunia entertainment, walaupun masih proses batiko kan. Iya. Ka situ juo. Tibo-tibo ado yo, kalau memang lah ditakdirkan ka situ, apo yo, Mak Ipin? Iya, biasonyo ambiak nampaknyo dari ketek biasonyo. Dan ambo waktu ketek tu suko manyanyi sorang. Oh, gitu. Jalan sorang tu suko manyanyi sorang. Sampai kini, ya, akhirnyo yo nyanyi juo kadang kan. Iya, iya. Jadi ekspresi, apo, gimmick segalo macam tu lah bawaan sendiri. Oh, nampaknyo dari ketek. Nampak. Oh, dari ketek aponyo. Ndak bisa dibuat, bakat alami ya. Tapi kalau yang komedi yang tadi pertamo dipentaskan itu. Ambo tamat SMA tu. Kebetulan pacah lah waktu itu ya. Nah, pacah. Nah, sudah itu 2006 lah mulai radio di kampus IAIN. Oh, gitu. Nah, mulai baraja. Lah mulai baraja radio, radio. Sampai kini ya radio ya. Jadi Garundang tu ibaratnyo, Mak Ipin gabung ka Garundang tu bukan istilahnyo pertamo di YouTube, Mak Ipin? Pertamo itu ambo di jo Ibel Santano. Oh, dari Ibel Santano, ya. Ibel Santano pun proses dari awal, lah 10 tahun jo beliau. Sampai buat filem. Sampai di sela-sela buat filem tu buat komedi pendek. Oh, gitu, ya. Ado namonyo tu Piak Cokiak. Dari Mak Itam jo Ibel Santano waktu itu. Piak Cokiak. Ah, Piak Cokiak nampak dek si Rio Garundang. Oh, gitu, ya, ya. Nah, sampai nyo cari buat si Rio kamari, tertariknyo dengan video tu. Cari buat ka Steba ko, 2006 baliak waktu tu. Oh, betul. Nah, jadi ka Steba ko dicari, Mak Ipin? Iya. Alah di siko, Mak Ipin, waktu itu? Alah. Awal-awal ambo siko, 2006 baliak. Oh. Jadi, kalau Garundang awalnyo dulu kan Yai Sofyan. Yai Sofyan yang mulai, bukan ambo. Oh, gitu. Nah, sudah tu Yai Sofyan, sudah tu Nanda Cabiak yang satahu ambo, jo Ardi, jo kawan-kawan yang lain. Baru ambo. Generasi lah kesekian, ketigo. Oke, situ ajo sanak, obrolan kami basamo Mak Ipin dari tim YRM Studio yang alah datang ka Siteba langsung menemui beliau ko. Kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.